Anya laki din! Ambot, umay ka man. Kumuyog ka kanyak, mapantay jawaig. Ape ayan, nanang. Anya mataramidon tayo, Jay. Ijayak nga aglaba. Oh, bagkatan da ito eh. Tay ganakmat da ito eh. Is, apay pala ngamin aya nga jiwaig ti kayat siya paglabaan. Saan latan nga dito'y balay. Agar aramid ko lang iti pagbanugan mo. Intun madamdama manan, kunayo manan, nabannog kayo. Nalakit din na ito nga ubingan. Anak ko, iso nga ijay ti paglabaak. Tapno saan nga ado ti bayadan tayo iti danom. Iso nga bunago mo da ito kunak abagkatam. Apay ngamin aya. Amamin aduyo abalnawan day tabado. Mabalin mo't nga maminsan lang. Tapno saan nga ado ti bayadan tayo. Ay, saan nga ado ti sao? Agawa amkit din dita, tapno mapantan. Bakit? Bakit? Apa nga hingawan mo't sumungsungpat? Awan da dito, napanda ijay waeng. Anya? Ni, apa yung napanday dyan? Anya't aramidon da dyan? Ijay kanu nga aglaban ni Beatrice, tapno makatipid iti danom. Anya? Apay aya, Anda ngamin mangmangag ko nga da nakita da ako bre jiwaig. Isong awanan ti mapani dyan. anya, kobra. Inak man surutan da bakit? Ang mga no saan da mapuputan kat adagayam umasidag ka dakwa da ako bra. Ay sigay, agawaam, taibagam kadakwada. Oo na na. Nagswerte tamotin anak ko. Dua talang ada diti waig. Anya ay kumatiswerte dyan, nanang. Awan mo ti kwarta nga naalat ah. Kan kaslaki din kabutbutan nga, dudwa lang nga da dito eh. Nya kalakit din. Anya ko matipagbot nga. Bakit? Bakit? Oh, apay ka sa tilangam. Kaslamatin nga dati tartarayam abumbay. Sino pa yung nagtamurog? Pagawit tayong. Anya, kaumumay milaang dito yung lakay. Saan ko pa nalabaan da gito eh? Ijay kantun baleng aglaba. At dakal ako bra dito eh. Isong awanan tim umay dito eh. Anya, dakkel ako bra? Nanang, intayon, tatang! Anya dayjay, apay anak ko ti Jero ti dyan di kayo. At tama ti umis isbunay. Oh, kita mo. Yaks! Pare, Pasensya ka. Diyak nakita ng tagayang tao dita. Anya lakit din. Mabalin mo ti umis bunita igit ah. Dito'y pa'y matwaig ti pagisbuan. Ay, aryak ka nga tao. Ay, kahit kunak ngamin no awan tao. Kan may sa, mayat ngamin adang-danggak ti isbaw. No timo lang danom ti pagdiswan na. Anya? pare, apay di maamang at ako bra diti waig. Aha, kobra nga. Ha? Awan mo't tinagit kita kasabali ang kobra. Dahito lang putotoy ka. Ha? Yaks! Dugyot ka talaga, siga karag. Nay, apay nga ya pagsasawang dakitigas na. Apay, di ka mamatay. Anagit-gita tayo ito'y kobra. Ha? Delikado tayo ito'y. Tumukaw. Nanang, anya di ko na tumukkaw. At dapat ikobramot nga imot na. Ay, agulay makadita anak ko. Ay, hintayo kita nagawid. Pare, aganad ka dita ha. Abangan utok kawan na kati ko bra. Ay, sapay la ko mata mapasamak da ito ibagbagam lakay. Anya kalakit din bakit? Saan anasaya at tikas na nga ibagbagam?
Maririta, saan mo nakita ni Karag? Saan lalim mabas ditoy? Ay, saan mo't maray? Apay aya? Ay, nanyalakit din day nga anak ko, aya. Kunak ngamin amapan gumatang iti si daan mi itay ag sapa. Awan matan kat nay anyat orasan. Apay ngay akas ta. Ay, jak man amo iti day nga ubeng. Imbis ko mga awanan ti parikot ko tabakit akon. 30 ti tawan ni Karag. Gamay na. Nalaklakapay nga aywanan ti ubeng. Ngam iti iso alaklakayanan. Ngam inuubing mat ti panunot na. Ay, wun gaya maray. Amom kaday nga da kanukubra ijay waeg. Anya, ada ko bra ijawaeg. Kasta mo ti bagbagada. Iso nga awan ti tao amagmag na dito'y ayan may amapan ijay waeg. Ay. Imbaglakit din tanay bagam kanyak mare. Istay mapanak ijay itay. Oh, Auntie Sofia, ada ka may? Nay, kunak man no adda ko bra ijawaeg. Apayakas la ijay tinagapwam. Wanantay, naggapu kami ng paso ijiwaig. Ningamin bakit ko? Di na among at dagayam kumbra iso napanda. Naimbag nga raw da sinurot da kami adagos nila kay. Ta naibaga na ang adda kano ti kubra ijay. No saan asim murot, ang mga no natukaw kami ni ti anak ko ijay. Ay, gayam anti, nakita mi ijay waig ni Karag. Anya, kat sa dinon nga iti ayan na. Apay, di yun na ibaga nga adda ko bra ijay. Imbaga mi datakin ko na ante. Hanggang saan mo tamamati? Kunanakit din, di pututoy na ti kubra ijay. Anya, ay, anya lakit din day jay akarag. Ala, bye-bye anyo ijay. Makaamumatan no matukaw iti kubra. Agawi na kiday. Kubramat nga. Ay, agbubutangan dagiti tao dito ayan tao. Gapon lang iti mais ang kubra. Di daya mo. Mas delikado pa iti kubra. Ngam iti kunkunada ang kubra. Yaman ng tidakda ka maatam dita. Sa dinaw tinagap-gapwam, apay nga itakalaan. Ayan, jay sida ako nakagatangam. Awan. Natin nagkudya kwarta. May sangal daw ko ang perperukan. Ngamjak mabirukan. Isuan na rabiyana. Kahit apay nga rod, anabardag ka ngay. Ay na, nangalaam iti kwarta pinaggatang mo iti arak. Imposible nga da kwarta am pinanggatang mo iti arak nga ininumaw. Inusar mo di kwarta nga inted ko niya. Nyalagi din nanang natin nagkungaraw. At dalaang nangawis kanya. Isuan na bartaga kita. Kunak man no may saal daw mo abinirbirok di kwarta anatnan. Apay ako namanan ita nga da nangawisken ka. Ay, basta natin nagkudya kwarta. Saan nga nagatupay ti sa lunsod mo? Nga ka lang itin pakitan. Anya lakit din day ta pa nagsasaon kanya kon. Nagatuwa saan? Mapanak man langan iti silit ka. Hoy! Pakita. Saan ta pa yan alpas? Agsubli ka diton! Lola, paiso nga tanga da kubra jiwaig. Wala po. Iso asaan ka amapmapan ijay? Sino ayatin ang iba kang adda? Ang mga nagpaypayso. Nga jay mo, pututoy ni Uncle Karag ti kubra jay. Apay, anya ti kunan aya. Kuna na nga men, nga awan mo ti kubra nga sa balay jay. Kaya jay lang pututoy na. Anya ka di Lola.
Anya ti pututoy akong kunana. Amangan mo't no, Jay. Kubra nga ibagbagana ka isuday, Jay, pututoy, Lola. Anya, ay anya lakit din. Nagalas mo tanday tadakdakamatan na. Apay aya, Lola. Anya ti madi, Jay. Ay na, basta apo. Madijay ko na nga aday jay. Saan mo atultuladan ni uncle mo akarag? Saan anasaya at ti aramid na di atao? Apay ka ti, Lola. Anya ti aramid na. Basta, saan mo nga asit ganda di atao? Ang mga numaalam di kinaloko na. Nawata, di ko nakapaw. Anya nga min aya, Jay. Manya laki din aya. Di kang damag adama. Kasla nagmayat ti mapan nagdigo si Jaway ka. Nakapudpudaw. Ay. Saan ka mapan ni Jay Waeg? Apay, di ka mabutag iji kung kunada nga at dadakkel ako brain Jay. Kubra nga. Napanak po pa hindi ka naman ni Jay. Awan mo tinakita ka kubra. Bot-bot nga nyo lang ti magbagiyaw. Kano daman nga agpaisaw. Tiliwag ka di Apay, bakla at day tarayak. Ulag lang day Jay. Anya kalakit din. Ay, baka amo ka itibiyag mo. Ay, talaga ay sakti magamo iti biyag ka. Biyag ko nga raw. Apay, biyag mo. Anya, tasong-basong batang nakitan? Muntoy man day tawales. Apay, mga itad ko day tiwalis nga eh. Apay, maagag. Amo ko natin pangusaran niyaw. Apay, ubingapay lang. Ang mababao tayo. Di mo kayam iyawat day tawalis Sigay. Nay, anya man ang tigal-kalkalin nyo dita. Apay nga the baseball bat dita na nang. Ay, toy, ti may bagay, amay baot ken kalakla kaya. Ay, nga lagi din na nang. Ay, ibatan nyo mo dita Ha! Ay, dita kayo malaw na. Ay, ang supli ka dito. Ay, yak kaya. Kimaro ka man ang nanang. Dita ka. Anggal, sa dino ti papanam? Nay, siga magkaya man baut. Mapanak man ni Jawaig, inakagdigaws. Anya? Apay, saan kayo ang mabutang iya kubra, Anggal? Saan nagpaiso nga dako brayjay? Agol-ulbod lang dagiti nagkunkunang nga dako brayjay. Ay, iso? Wan, agoray ka man. Apay nga kaslawang tao dito'y balayaw. Ayan da na ng kantatang mo ay. Napanda nagpalingki, Anggal. Imbati dak nagbanta dito balay. Kastaya. Amo kang. Kahit mo ti kumoyo kanyak, mapantag di ko si Jawaig. Maya ti Jay. Naglamis ti danaw. Makalaoy kamay. Kabutbutang mo't, Anggal. Pakangayad na ngagpaiso ti kubray, Jay. Saan ka matanagan? Napigsa na ito yung uncle mo. Uray at da kubra. Kabaala ka patayin da Jay. Ala, sakti magang mo. Ambot! Ayan mo! Awan mo't lang dito'y balay. Anya lakit din. Kung nakabantayan na dati balay. Napanan nga tada diyang ubingay. Amangan mo na panlanaday ayam akadwa na dagiti pada na nga upeng. Naimbag ko malang ano kakadwana dagiti kaayam na. Kasanon nung napanijiwaig. Saan mo't siguro lakay? Namin ano tamot nga binagaan asan amap mapan ijay. Ay kating kalata kitaan na anak ko. Amangan no ijay nga agpaiso tinapanan na. Wan man, mapanak ijiwaig. Alak jibunin ka. Tama nga numakitak di ko bra ijay. Imbag lang nga dapang salaknib ka. Maya, awan nagpaiso ti umayan ditoy. Kas lagi din limaw at iwaing. Yahoo! Makalanguya kon.
Naimbang agpaiso ta simurtakin kangkal. Ay, ganoon ha. Alang ano daw. Ikatamon day tagawas mo, taglangoy ka. Kumisbo aglang dito igay. Walang kan. Yahoo! Kubra mga. Nagadugayam ti bakla dito yung baryo ah. Mabutang day ti may salanga kubra. Nanay. Anya ka dyan? Apay akaslada magkuti ti takarungutan. Nagdakil mo ta kubra. Abang kan! Abang nga nagpukaw ka! Tulungan na. Abang kan! Nay, dara-dara ka matan! Tulungan na. Iban na kaya ospital. Di ba kaya nga bagkatan ng kal? Salbag ka ngobeng. Awan survive. Apay nga tagririyaw iti abanda. Tulungan na. Pare! Anya, napasama! Apay ang nakadata ka dita! Tulungan na, balay. Kani, apay, nakarwar pa dita! Ay, ha? Dara tirong rumwar! Kinagat na di kubra. Anya? Kubra? Wan pare, tulungan na. Iban na ko ni ospital. Ay, delikado pare. San kan samot ka umabot di ospitalan? Agoray, imbag tinalak tayo buling ka. Nya di pangusaram di tamarang. Iwag na tukawan. San nga guwaras ti gita iti bagim. Diyak na yan. Tulungan ka lang harutin. Kapaya di mo kayat. Saan ko nagasapuran di tulong mo? Mayatan direk na. Anya, kasano ang maya tirik nam? Marigligatan kan. Sige kiti, agplastar ka, taiwa. Delikado kan. Saanan ko na? Kitam na. Kapala kong dumagdar. Sigurado ka pare. Ay, naimbaglaan ang tawan ti Madia na pasamak iti anak talakay. Ungarod, imbaglakit din ah. Ta ni karag tinatukkaw. Ay, kumusta nga gayam ni Karag? Di ka indiretso da di ospital, di kalman. Adabat ti kunanakan ka? Awan pa mag. Ang kunana mo ta mayatin ka no. Nasayat ang arun no kasta. Ngam nagado ti mabalin a pagkagatan na di kubra. Ije pala ang putotoy naman. Kunaman kami ni pare karag. Ako brakano di pututoy na. Amangan mo't nga, no, ti panagkita di kubra, di pututoy ni karag kat ulag mo't laang. Ay naagpaisulay tako na lakay. Ay na, daitan kati kong kunak. Di naktumagamin patpatyan. Anya ngayon ita. Kunak mano kunam apatayam dayjay kubra no makitam. Ayan na ngayon. Awanan tinumar day tapot mutoy mau. Pagisbuam laengan. Anya ka lagi din nanang. Abay, di ka na maasyan kanyak nga anak mo. Awanan tinam na mamadan ka pa iti apo ka. Ang mga numaymayat paikit di Kay samet amaadda anak ngam sigurado abaybay am tumetlaeng. Sigurado asyak tumetlaeng ti mga sikasaw. Dayta. Sige, ingkamanan ijay waeg ta isarunom nga ipakagat dayta itlog mau. Anya ka magtananaw. Diyak maklaw. Nga awanan numar na dahi ti pototo ikaw.
Ay na! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Makapaapal mo dagiti caregivers anapanan iti abroad, manong. Ha? Kasla kayat kumati agadal iti caregiving Nakaiayo dagiti bakit kan lalakay amaiwanan. Eh, katsi ka man ading ko. No, lakit di ka ba alam nga igiddan ti panagtrabaho? Apay kit di na saan? Kabaelak mo't manong, syakpay ti kunam. Isu na lang taamangan no ti tuition fee ti jak kabaelan. Masigurado kamin adakkel agatad, nang runa kat private school. Ala, basta mapan ka agin choir. Ibagam lang no kaano ka nga enroll. Siya kung di makaamoy ti pag-tuition mo. Ay na, agyaman ak unay manong Jordan. Agyaman ak talaga. Anya, ag-enroll ni Yumi ti caregiving ko naman ako. Hey, itamang pa yan nakalagip man ay nga gada. Wan ka no tatang. Nakuna na ngamin nga umapal ka no kadagiti nakapanan ni abroad a caregiver. Bakit hanang gamagadal pa lang? Ni tatang mo't, anya lakit din. Bakbakitan nga ibagbagayo. Kano 24 pa ilaan titawan ni Yumi. Ha? Ubing pa'y tikabsat ko tatang. Iso anak ko nakken ko ana. Ano desidido lakit ding agadal, ay kat suportarak Katwan ang araw no kasta tinagtungtungan yung agkapsat. Ibagamkin ko na, tasaysayatin na tagadal no kwa. Wan tatang, dakkel mat ket diti talag ko kiniyumi Gaputa manipod adda kami iti elementarya, ket nautek ti kabsat ko. Isong awan pagdanagan nyo tatang, ken siyak ti makaammo iti amin. Nas ka namang tudak iti 5,000 a down payment iti tuition fee, manong. Ha? Kanti pagbayad ko iti 2 pairs a uniform ko. Kahit, manong arod amin ading ko. 7,500 amin Kaano kaya mapanag-enroll? Inton madamdama, manong. Kasta ka di. Kat ala agsagana ka nga rodan. Ited ko ti kwarta, inton madamdama. Ay, wow! Nagpintas matanda ito uniform mo, kasinsin. Ha? Ay, wala kasinsin. Kan, saan lang aday ti uniform ko tinapintas. No dikat, ad dapay anapimpintasak anang usar saan aya. Anya lakit din. Kat syempre, napintas ka mo talaga. Ay, wala. Abay, itulokokit din nga ibagaman nagalasa. Sika talaga. Kat, kumusta nga iti panagadal mo iti caregiving, kasinsin. Kastoy, mayat-mat, uray no maminsan kat marigrigata na. At dalat na kami nagiti subjects mi amarigata na. Kasta ka di? Nala, kabailam day ta. Sika apay. Ay, wan akasinsin. Talagang aramidak mat ti amin, tapno maipasak amin ang subjects ko. Naimbag man gayam ta na panunot mo ti agadal iti kasta. Wan insan, makita kami nagiti caregivers anak ka-abroadan. Ay na, makapaapal sika. At damot lang kami ti friend ko nga imuna anagadal. Ita, at damotan ija Israel. Nagdakkel ti sweldo na ijay. Kasta ka di? Eket say-saya atam tapno makapan kamat ijay. Awan imposible iti kasken ka nga adu ti arapat na iti biyag.
Ne, si Kamat Gayam, Yumi. Ha? Apay anak ka uniform kay tikas na. Kuha. Di mo kunaan nga agad adal kamat iti caregiving. Kasta nga rod insan. Kain-enroll ko lang hindi na panalawas. Anya? Ay, unay kamat na Yumi. Adumat ti course ang mabalin mo nga enroll. Ngam apay a caregiving pay laang. Caregiving laang? Ha? Ay, si kakit dimot manang Gina. Saan mo't alaang-laang ti caregiving niya? Ayun niya lakit din. Makapaulat kamatan kasinsin. Kat, anya ngay ti adalan nyo ijay? Ag CPR, kas kada agpunas iti ubat, ay na yun ngay. Anya? O, kita anak, nag-enrollak iti accountancy. Mas professional a kurso, ngam ti kurso nga in-enroll mo. Sa anak mo't amakikumkompetensya manang Gina. Anya lakit din. Ay, di ta ka man lang. Amo, mama, nasabat ko ni Yumi itay. Naka-uniform iti blue. Ha? Blue? Wan, mama. Basta naka-uniform iti blue dito ayan tayo. Kaya't asawan day tang caregiving ti kurso na. Anya? Ay, na yan ni Yumi. Kaslawan sa bali ang kurso ang mabalin na nga i-enrollment. Wan nga rod, kasla saan nga pampanunot. Ngam sa bagay, saan akasla? Talagakit di asaan nga pampanunot Ay, anya lakit din. Naimbag pa'y ti kursok nga accountancy. Ta saan ko nga ibain iti uray asino. I'm proud of it, mama. Rumbang laeng, anak ko. Iso nga igaid mo ti agadal. Tapno saan kanto amay pada ka ni Yumi. A caregiving laeng ti bagsak na. Ay na mama, iti kaanuman, sa anak ama itulad iti kasinsin ko asaan nga pampanunutan niya. Ha? Sabali ni Yumi, sabali akmet, kanya lakit din. Apay asaan mo man labi nagaan dyan anak mo, Manong Orlan? Ha? Binagaan? Wan! Apay, saan aya ang mabain iti kurso nga ini-enroll na? Nay, mabitlaag mo na. Kaya't mo asawan nakababain ti caregiving a kursaw. Ay naapo, dahi taabanag, saanan arumbang asaludsudan pa'y. Adumat ti 4-year course. Apay asaan nga iso ti ini-enroll na? Apay a caregiving lang. Anya lakit din. Anya? An-anwan na kumangay mati caregiving a kurso. Ang punas iti ay una yan. Makapaulak kayo. Ay, si kakit di may. Iti kaano man. Saan na nakakatkatawa ti kurso a caregiving? Kun may saan mo alaang-laangan na dyan? Pagkunaamat, ay apo, kasayaatan nga ibagam iti anak mo, agada laangan iti degree course, saan a caregiving laang? Ay, nagpadaan da nga ginatatang. Ha? Saan anakaskas daaw akas jay ti ugali ni manang Gina? Gaputa mismo nga inana, katkas jay matla ang ti ugali na. Ay, sa bagay mo't kidi Noan niya nga taaya tinakakatkatawa iti kurso a caregiving. Kan apay akas jay dalaunay amang tagibasit. Ay, unayin aya. Malabay amlat ta kaday na nakaw. Ituloy mo lang ta, ti panagadal mo. Ti panunutam kitsan nga isuda, ti mangmangtay, ti bosbosam, ti panagadal mo. Ay, wan atatang. Anya ko mga minagapong agpaapekto a kadakwada. No way! Awan ti ambagday ti biyag ko tapno agpaapekto a kadakwada. Day takot ti kay kaya't kuking ka nakaw. Palaban ka. Hala, itultuloy mo day ta.
payla ang matkat kasyayan ti ugali da nga agina. Paglaingan da ti aguyaw iti tao. Wan nga rod manong. Ay, baybayan tayo latan, nanakaw. Awan tinasayat nga ipaay, ti pananguy-uyaw, iti pada tao. Isu aday takuma, ti saan yu pulos at tultuladay, nanakaw. Ni tatang met, iti kaano man, saan kami anaguy-uyaw iti tao? Wan tatang. Pulos asaan ming aramidan dayta. Nasayat nga ron no kasta. Basta ramitin nyo lang, tiyamuya pagsayatan yaw. Saan kayo nga agpapikto, iti nyaman namang mangagyaw. Aguli kami latatatang. Ay ngam naglablabas da akit. Makangag damat Isudakit ti kalainganan. Kasla kaano lang, hindi nasabat kayo, anakaigam kayo iti karne. Sa ita, karne man ang timatyo, anti. Kat anya nga rod ngay, kat ada nga rod paggatang ko. Anya lakit din. Anya? Ay nanti, itapa na wen, saan tay kuma alabsent agsiday iti karne. Nangruna ta saan kayo ngagtrabaho iti usto. Saan kayo ngaglinget? Ne, anya ka din day nga ibagbagam si kaabakla. Ha? Nagtured kamutan amang ibaga kanyak iti kasta. Idinto ta jay mismo nga anak ko, kat awan mo ti may bagbagana. Ha? Ay kwa, ay, sorry auntie. Concern naklaan iti salon at yo. Concern nga? Agbalin kalaktan a concern iti bagem. Anya lakit din. Ay na mama, idi na minsan, karni tinapanyo ginatang asidaan. Idi rabi karni manen. Sa ita, karni manen deta ginatang yo. Anya lakit din ay anak ko. Kat ada nga ron igatang ko. Di karnilatan ati si daan. Ay, mama, nakunayo kanyak idi na minsan, amarigatan kayo nga umanges. Ngam sigilat namat ti panagsidayo iti karni. Numabalin, dagita kuma a foods tiliklikan nyo. Mabalin mo't yung sida, hanggang sagpaminsan kumamot Amuyo mo't nga adda sakit yun. Saan ban nga nagadua sa umdita? Agina nakakit din, tamapanmulutuan da ito'y sidaan aginatang ko. Siya kumangam nasakit ti bagbagik. Anya? Lakit din. Mabisi na kon. Ingkagluton. Mama, nakaluto akong iti sidaan ken rice. Manganta nga ruden atap no makatumar kayo iti agasyon. Mama! Api ngay, kasla saan matanong mga angas ni inak? Mama! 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 Ay, nahawa na talagan. Ay, mabit lang. Inakagid daw iti tulong ti karoba. Uncle, pangasi yung antaw may kayo iti balay. Ha? Napukawan mo ito nitipuot ni mama. Day, kaabay, nananaw. Diyan mo, uncle. Kilat-latan anaan conscious. Diyan mo no anya taramidag. Accountancy ka, saan ka day? Ay kat bilangan mo numanupay ti biyag na anabate. Accountancy ka nga rin. Wow. Apa niyan di mo na? Napukawan nitipuot kasinsin. Pangasi umay kayo kumahan. Awanti mo kapag kidawa kiti tulong. Hey, auntie, are you okay? Hey, auntie, can you hear me? Unconscious at talaga ni auntie. Anya tinaskin nga aramidan tayo, Yumi. Ay, kat umawag tayo laangan ati EMS. Kalpasan na, i-CPR ko ni auntie. Pag-urayan tayo ti emergency medical services. Ala, darsam ating ko. O sige, mabait lang.
Hello 911, I'm Yumi, calling from Barangay Nagsuswan, beside Anyalakitin Studio. I found my Auntie Mona unconscious. I need ambulance as soon as possible. Ha? O mabit lang urahin tayo biit pa, umaydan. Mama, at dapat yun. Anak, matan dito'y ospital. Anak ko. Un mama, inyag da ka itay, takal na at matan anaawanan kayo iti po di jay balay. Naimbaglaangan at adda ni Yumi, amo na tinararamid na. Anya, Nasyak laang ay na, amangan no natuluyan kayon. anya ka din da ita nga ibagbagam. Kaya't ko pa iti agbyag iti napaotan niya. Mababain na kini Yumi, mama. Katkatawaan taga po iti kursuna. Ngam isumat tinakatulong ka data. Napabilibak pa'y gapo iti na may anakan ka. Dakkel gayam ti may tulong dagiti caregivers iti biyag ti tao. Kasla marunawak iti bain, mama. Oh my gosh! Takayo pa talaga tinangipan kadakwada yung ospital? Saan anda kami laang? Imawagak iti EMS, nag-response damot adagos. Isu ati nangipan kadakwada ijay ospital. Anya? Madanagan akmat ata iso ti damo anang i-applyak iti inadal ko no kasano ti aramida no dati unconscious a tao. Tangita ko matikitain da nga gina. Kundi uyaw da iti kurso takin kurso. Di accountancy anak na. Amuna ayat ag CPR. Hay, anya laki. Di nga minen ayat tinauyaw at tao. Bay amon tinapatag kat na aramid ko ti kabaelak. Kan amom, naragsakak na nakatulungak uray kaskasano. Ngam ni manong ko ati makapaelak. Tapay. Agasam man, madandanagan lang arudan ni manang Gina nga imay di balay. Baga na pa'y lang nga accountancy, kakot bilangam latan, numano pa'y tibiyag na anabate. Ay, apo ayan ni manong ko. Anya? Maala na pa'y lang ti agang angaw, kat kasday lang arudan, unconscious ni Auntie Mona. Angaw na laday jay. Ngam angaw nga at danayon na akwa. Hay, nauyaw damot ngami nga gina. Sa bagay matkit di Iti day nga imbaga ni manong mo. Ami reason nakit di kuma, dagiti pananguyaw dakin ka. Ne, kung naklagad din o asino ti tataulan ti aso, si kamot gaya man ang Gina. Aywan, imayak, na imbaglakit din tadak. Anyat maipaay ko kan ka. Umayak la kumaagyaman kan ka, iti panang tulong mo kada kami kin ni mama. Ha? Ay, si kakit dimot. Awan day jay, basit abanag. Makunkonsensya ak ngamin, gapo iti panang uyaw mikan ka. Ngam ni, si kamot tinakatulong kada kami. Kas itinakunak, basit abanag manang Gina. Adal day takada tayo, asaan nga amin abanag, at ipanagkitam kat basit, uyawam kan katawaam. Ha? Uray accountancy ka, wanuan niya dita at degree course. Saan anasaya at amapan mo kat katawaan ti short courses? Taadumot dagiti at adalan mi nga awan iti degree course. Kasinsing. Ala, umunog kakitin tagkapitapay. Naglamak, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din.
Inakpay man ijaayan ni Kumarik Mindala kay. Ha? Ne, taapay man eh. Anya man ang timapan mo aramida ni Jay. Inak umutang iti kwartana. Umutang. Wala kay. Awan ngamin pagbayad ko iti lending ko intun bigat. Naira na maglaang awanan abasto tayo. Ala, katun ah. No da maipautang na kan ka, siya akong timang bayad no maalak ti sweldo ki Jay site. Wala kay. Alamot din amare. Pangaasim ko matapautangan nakpailaang. Ha? Uray sa nga ribo laang. Awan ngamin pagabastumi ita. Saan pa yan nakasweldo nila kay ko? Ay napasensya ka kuman mare. Uray kayat ka apautangan ngam naranaammet nga rod nga awan. Anya? Amumeten, no adda kwarta kat may salaang asao, ited kun, ngam awan at talaga ti kwartak ita. Nausarmikin nila kay ko anapan nagpa-check up idi na minsan. Aha? Nagadukit arason mo na ya. Di mo pa ila ibaga nga imot mo da ita. Nagadupay lang nga ibagbagan. Anya? Di ta ka man langan. Awan pa'y sirsirbim ako mare. Salbag ka. No si kay di ti ada masapul na pautangan ka. Ngam ita, sa usa-ulaang ti isubad mo. Ay niya lakit din. Awanen, gapulaang ta saan ko a pinautangan, ginura na kung dadya abebang. Kita niya nga rod no ginura na ka. Tinapatag kitpod no timbagam nga awan kwartam. Sa bagay matkit di ah. Awan na talaga ti babay na dadya babae. Awan pa'y tinasaya tapan nakisarita na itipada na tao. Day tangarod lakay, gapulaang ta saan ko a pinautangan, kas jay matan timbagbaga na kanya. Bayamon. Sigurado ang mapanakmanin ichismis di ta kaaruba. Ibaga namanin ang naimutak, padaksen nakmanin. Uray pa'y. Ammo mo dagiti karuba no nya ti ugali na. At damitin kadakwada no patsyenda ti bagbaga na. Ay, nyalaki day. Awan na talaga di Aminda. Imot namin nga imot. Salbag a babae. Ne, apayan ba kay? Agong ungot ka manan? Kasanumat nga men. Di pa'y agpautang mati salbag a babae. Anya? No iso ti adda masapul na. Pautangak mati di. Ngam itatasyak mati umutang. Puro sao-sao ti isubad na. Katsan mat nga iso ti masapul ko. Tiyawanan bay na babae. Katamangan mo't ano awan na talaga ti kwartada. Si kamit. Anya nga awan. Di ko namkit day napaklan nga imot. Anya? Addan tulat ta aldaw na mat ah. Saan lang amay-may sa ti aldaw ko nakmanahin. Anya laki day. Ay, una yan ay ati kastoy. Manumutan a doktor tinapanantal akay. Ngam awan latamot. Kita niya nga rod ba kay? Anos latta ka day. Saan tarong ba nga mapukawan iti namnama? Amadaan tayo iti anak. Saan pa'y siguro nga ita? Adun a doktor tinapnapananta. Kan manumutan agat at tinagasgastos ta. Gapu iti ag-agas at tinumtumarta. Ngam aging gaita, awan matlatta. Addan tulat ta ka di ba kay? Dagiti ko kumarek. Addan ti anak da adwa. Talo. Adda pa yan tinaganak iti kambal. Ngam siya, daytoy. Awan latta. Anya nga rod. Kas iti na ko na. Saan ta mapukawan iti namnama? Ang mga no saan pa'y nga ita, ti para kadata, baka? Kasta talaga mare. Adda matla kasinsin ko akasta iya syudad. 7 years da nagasawa sakbay da na dan iti anak. Ha? Kasta ka di, mare? Un mare. Isasi ka. Saan ka mapukawan iti namnama madan iti anak. Be hopeful kung nada nga ron. Ay, manumutan atawon mi kas agasawa kin nila kay ko. Adumutan dagi tinapnapanan mi a doktor.
Adon nga agas ti inin-inom mi, ngamawan lang ta. Mare, it takes time. Ika nga. Sa bagay matkit di Isasan ka mapukpukawan ni tinamnama. At dandulat na. No saan pa nga ita, kat intunto. Makapailag. Kasano nga min amaadan ni Minda iti anak kat baog nga raod. Si kakit dimot. Kan imot na pa'y amin nga imot. Anya? Ay sikakit di mat. Pagkulamit ang baog ni Minda. Amok abaog dayjay. No saan abaog? Idi pa'y lakumaa. Anaaddaandan iti anak nga agasawa. Anya? Ngam kitaam. Aging ga ita katawampay anak da. Mano na doktor tinapnapanan da. Kan mano matan agatad tinagasgastos da. Ngamawan lata. Sana ya? Sika talaga. Nagtured ka mang ibagbagay ti kasta. Anyat pagbut ngak ngay. Katpud no matibagbagak saan aya. Anya lakit din. Ay, diya mo ken ka bebang. Dahil baga madaytang. Sapay la kuma, tasyaklaing tinang ibagaam. Sapay la kuma, tasaan mo nga ibagbagay di sa bali. Ah? Ang mga numay dalong kinimindaray ta, narigateng. Oh, si kamot gayam, Mare. Nagsapa ka mo nga may diti balay. Ah, ay would mare. Imayak tawan maaramid ko ijabalay may. Kastaya. Ay would gaya mare. Adaman umay ko imaritisken ka. Ha? Anya ngay mananday ta, Mare. Dayjay man abaog. Anya? Ay, sino man daytan? Una yan tabaog ako nam. Asino pa'y kumatibaog dito'y ayan tayo ngay, no saan animinda. Awan sirbi na anak asawa, tabaog maagayam. Ay, sika talaga, Mare. Ammom, dagiti kasjay abanag, saan arumbeng nga uyawon kan katkatawaan, saan aya? Basta, katawa akan uyawag tanagalas ngamin ti ugali na. Anya? Pagkunamot, Mare? Nakunakday taga putan na pagklanti kinaimot na. Isu ahusto laeng asan amadaan iti anak, taimot mga main. Anya lakit din. No apay mo't kami nakasjit, ibagbaga na day babae. Ay, kunak nga siyak lang tinangibagan na iti dayta. Imbaga na malagayam keng ka. Katwan, Mare, big-bigat pa nga imay inji balay. Oo na yan. Imbaglakit din ata nalapdak ti bagi kat saan ko anatong pa iti nagsinumbanger. Ay, di mo pa'y lalinipak iti kastaunay. Parang iso ti pagnakman na. Ay, adan to, Mare. Maminsan pa'y nga umay jibalay, akas naman ng ti umay na ibagbaga. Talaga nga ikakon ti pagnakman na. Unman, Mare. Kunanan sa, nung nasaya at ama panakat katawaan dagiti tao, asan ang makaanak? Isupay Talaga nga awan panunot na. Iawanan bain a babae? Apay akas ta ti ibagbaganay tiliklik o dak? Amo matanda siya babae, Mare. Tiladang, uyawan ken katawan na. Salbag a bebang. Saan a nakakatkatawat isaan a maaddaan iti anak? Di na pa'y lapagyamanan, takado ti anak na, nga uray agduduma alalaki ti amada. Ha? Katuan man, di lima nga anak na, kat limamot ti amada, pasig nga inauna. Ay, taro, ti saan na panunutan? Naglay nga sumao, nga saan nakitaan ti bukod nga bagi. Ay, makapasair matan itirik na daya babae. Bayamon. Ay saan? Saan arumbang abaybay ang laang dagiti kaskan kwa na? Itkan man iti pagnakman na. Ay, wala, Mare. Husto ka matkititiday ta nga imbagam.
Tapno saan na marwam, kan tapno saan nang aramidan iti sa bali. Ay na, talaga nga umap-apoy tigurak iti dayjay a babae. Ha? Asino man laytan ba kay? Dayjay man abebang. Agasa man, gapula ang tasaan ko a pinautangan iti na minsan nga umay umut-utang, nagaalas metten tinapan na imbagbaga kadagiti kaaruba. Anya? Ay na, makapangariat a talaga. Anya ya, timbaga na, iti karuba. Baugak kano, sa anak kano a makaanak. Sana pa'y katawaan. Ha? Una yun abebang. Saan nga amin abanag kat inaangaw? Ay, tiyawanan ba na babae? Ikak man iti leksyon na diya babae. Ha? Saan asyak ti pag-aramidan na iti kasyay? Tasaan na nga mo ti ugalik no siyak ti makaungot ko naktumay. Anya lakit din. Ay, wen ako, Mare. Kasta talaga. Nasanya at matanda ka dito'y bebang. Ha? Damang ko akas taunay ti pananguyaw mo kanya. Pudno ka de. Anya? Tapno'y bagakan ka anya. Saan ang nakakatkatawa ang marigata na kamaddaan iti anak? Agyaman kakit di taadda lima nga anak mo nga uray pasigmet nga inauna. Agduduma ti amada. Mare. Anday ko. Mari tarupam, salbag ka. Awanan ka itibain. Sakbay mo akat katawaan ti padam a tao. Agsarming kapay nga umuna. Katawaan nak, gaputa sa anak a makaanak. Ngam di ka makita day tabagem, apasig nga inauna ti anak mo. Ay, Mare, pangasim kumamot huston, nakababain ka dagiti tattao. Anya? Mabain ka ama-amuan dagiti tattao alima ti anak mo iti lima alalaki? Salbag ka? Di ka kat agyaman taadda ni Cardo ang nailawan kan ka. Anya? Nakalalain kang aguyaw, ngam di ka makita day tabagin. Anya lakit din. Sana rumba ngagsakit tinakam mo itinaibaga ni Mindagan ka. Gaputapod numay. Lakay. Hapay nga minamasapol nga aguyaw ka. Saan mo't ang nakakatkatawa di sitwasyon ni Minda, amarigatan, amaadaan iti anak. Dahil tangamin tirigat na kahit naglaing ka nga aguyaw. Ngam di ka mat makita dahi tabukod mo abagi. Anya lakit din aya. Ala, uston lakay. Ne. Hapay. Di mo kaya tatanggan, di bagbagak, tamapaisuan ka? Saan mo takas na? Amom, saan damot nga ibagbaga day taken ka, no saan ngamin agapo iti ugalim. Naglaing ka nga aguyaw, kun agkatawa iti sitwasyon ti daduma. Ngam day tabukod mo abagi, di ka makita. Anya nga ita, imparu padalakit nga rudken ka. Jak nalapdan at talaga ti pungtot ko idi nakita kay Tersena. Pinagsasawa ko na. Ha? Sa itakas na makunkonsensya akmat na ang gapo iti inaramid ko. Una yun. Ay na Mare, husto laang day nga inaramid mo. Ha? Husto laang tapno makaamiris mo't basit. No agamiris Amu tayo mo't ngamin ti ugali na. Ure amu na abiddot na, ikalin tagan na lata. Saan ko kumaamaibaga day jekan kwa na. Ngam darasudos mo ngamin nga agsasao. Di na pa'y panunutin nga umuna, sakbay nga isawang na. At daaya ngamin ti panunot na dayjay. Iso ahusto lang dayjay nga inaramid mo. Tapag nakman naman, saan anasaya at dayjay pa nagsasauna? Kasta ka di? Ay na, nagsayat ngayon no yung baga ni Mari Minda day taken ko na.
Wan mare, imbaga na kano di na minsan ang nagranada di tersena ni Nana Puring. Kasta? Ay na. Sapay ado ti tao ijay, na ibabain Gusto lang dayta nga imbaga ni Minda ken kuana. Awan nga minti makaitured, amang ibaga dayta ken. Wan nga rod mare, napunwan mo't ani mare Minda. Isuan na ibaga na daytakan kwa na. Kaduan di tao. Imbaga na alima ti anak na idagdudumang ama. Una yan na yan. Nakasarak lang aro di tinang ibagay ti daytakan kuana. Wan mare, barang pag subli-sublian na iti panunot na asaan anasaya at akat katawaan dagiti marigatan a madaan iti anak. No, apay mat nga minakasya ni Bebang. Dilatang agulimak. Anya nga ita, imbutaktak dalang arod ti bangsit na. Anya laki din. Jak meten maranranaan ni Bebang iji tersena. Kan saan ko meten ang masabsabat dito'y kalsada. Idi pa'y na minsan apadpadaanak ngam awan latamat. Ha? Taapay mare? Aday bakam ken kuana? Awan matkit di mare. Kaya't ko lang tagkid daw iti pamakawan. Gapo iti panang ibabain ko kankwana. Ay na mare. No adaman bilang tirumbang agkid daw iti pamakawan. Ni Bebang san asika? Ha? Isutin mo na nagbasol ken ka. Gusto lang day dyan inaramit mo ken kuana. Sika lang tinakaiturad anang ibaga iti bangsit nga iduldulin na. Ay, saan ko kumamot nga ibaga day jekan ko na. Gam na sair at talaga tirik na, gapo iti ibagbagana. Sapay katkatawaan na, baugak ka no. Isuan na ibagak met alima ti anak na, iti agdudu mga ama. Day jay to mga minababae, darasudos to mga mitiniwa na. Imbes asaan ang maibaga ti saan arumbang, anya ngay ita. Gusto lang mare. Pag nagmanalay jay, tatno mabaliwan ti kinadarasudos na. Ne, itaman pa'y asaan kan arumrumwar, Bebang. Kasla nadlaw ko asaan kamatan arumrumwar dito'y balay. Agmalmalem kamatan nga adda dito'y unag ti balay nga agkulkulong. Apay, mababain kan kadagiti tao, nang runa kiniminda kinat katawaam. Adday ta, sapay la kumata agnakam kamatan, pag nakmam ti imbaga ni mindaken ka. Wanla kay. Nakababain man. Naamiris ko dagiti basol ko kankwana. Nasayat mo't kidi ano kasta? Iso nga inton sumaruno. Saan mo nga aramidan dayta iti sabali a tao. Ta si kati addaan nakababain. Katawaam dagiti marigatan ama addaan iti anak. Ngam di ka makita dayta bukod mo abagi. Ha, agnakam kan ay nyalakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.